Eiriau'r adroddwr am ieuenctid o Blood Brothers gan Willie Russell. Mae gen ti dipyn o bres yn dy boced a ffrindiau da, a mae'r haf fel petai am bara am fynd. Ifanc, rhydd a diniwed, heb ofal yn y byd, heblaw am benderfynu ar ba ddillad i'w gwisgo. Mae'r stryd yn baradwys, a radio'n seinio dy freuddwydion. Ti'n ddiniwed anfarwol pan yn 15 oed. A pwy fysa'n meiddio dweud wrth wyn yn y gwanwyn, pa dynged fydd tymhorau hwyrach yn dod. Pwy ddywedau wrth y ferch yng nghanol y par, y pris fydd yn rhaid i dalu am fod yno'n bod. Ond gad lonydd iddyn nhw, gad iddyn nhw chwarae. Dyn nhw'n hidio dim am beth sydd ar ddiwedd y dydd, am yr hyn sydd i ddod, am beth allai i fod. Mae bywyd yn ddiderfyn pan wyt ti'n swyl 1 ar 15 oed, a mae dy ffrindiau gyd yn gwmni siarad drwy'r nos, neu tan fydd Chippy Mrs Wong yn diffodd ei goleadau. Wedyn mae yna wastad y gornel o dan olau lamp y stryd, ac awr arall i'w threulio efo'r ffrindiau, efo hi, i rannu dy sigaret olaf a threuddwyd gydd, am hanner nos yn 2 ar 15 oed. Dim ond trip arall, neu wybdaeth i'r traeth. Mae popeth yn bosib, y byd o fewn cyrraedd. A dwyt ti ddim yn sylwi ar boteli wedi malu yn y tywod, na'r olew yn y dŵr. A fedri di ddim deall sut y gall byw fod yn ddim byd gwahanol i freuddwyd. Pan ti'n ifanc, rhydd a diniwed, a dim ond 19 oed. A pheta'r 3 ohonyn nhw yn gallu aros fel na am byth. A phetai ni yn gallu rhagweld dim newid yn y tywydd. Phetai ni ddim yn byw yn yr hyn a alwn fywyd, ond mewn breuddwyd. Phetai ni medru rhewi'r ffrâm, a bod yn fythol, ddim ond 19 oed.
Mi fyddai mwynhau dod i'r gornel dawel fel arfer hon o gadeirlan Lerpwl mwyn cael edrych ar y gwybodaeth yma ac i edrych ar y ganwyll yma sydd yn dangos fod gobaith dal ynghyn ar weithaf y poenydio sydd yn y byd. Ymweliad â gwasanaeth annisgwyl yng Nghadeirlan Gatholig Lerpwl. Fe'n harweinwyd o'r siopau ar strydoedd gorlawn i'r mynydd a'n cymell gan borthor i groff y gadeirlan liwgar fanerog. Dafnau gwaed yn goch ar ffenestri glas, yn tasgu o'r goron brain, yn ysgafnu'r baich i ni. Uwchlaw, coron buddigoliaeth, yn dwnel o liw golau, a gwaredigaeth rhag gwrthrymder ein heddiw. Gwelsom ei ogoniad ef. Cynhesodd salm y côr, unrhyw olion o ddu, a'r nodau yn dafodau tân i'n llorio. Dychwelasom i lawr o'r mynydd, i strydoedd gwag, lle dawnsiau llygredd.